musica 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 metti pronto salvo metti pronto salvo salvo metti pronto salvo si cosa cosa la non si chiama aurora la ah hai visto che bella che l'ho fatta ci ho messo tre ore però l'ho visto h1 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 devo portare che bello sono andata all'unica casa dove non c'è niente urla è vero è vero ma ora ti faccio vedere la differenza non c'è non c'è niente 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 ok salvo sta urlando 15 gente e infatti il faro non c'è niente non c'è niente non c'è niente ma è qua 44 è a terra good baby fuck bitch c'è Giorgino è qua è caduto a tappana una terra una terra una terra rivedo ti occhio che c'era un'altra ancora salvo niente dov'è il bocchino qua oh è rotto cazzo hai rotto la minchia hai rotto oh hai visto che c'è stata in faccia che gli ho fatto eh bravo te salvo te salvo medikit bro dai io vado a vedere se c'è se questo cavolo pure per noi qualcosa per noi vabbè non l'hai curato poveri che pezzo di merda nooo non lo sapevo ma nooo ma povero salvo minchia non lo sapevo salvo piglietti il medikit lì bro ma vai via pezzellario che lasci este da tuolo vedi che sei un pirla aiutatemi povero este minchia oh nooo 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 vaffanculo bocchini sordi era nato me la volevo fare di zing se no eh ma io li stavo sparando fra ma salvo mica non so che cazzo l'ha preso comunque si ci sentiamo troppo dai che siamo in sette troppo che ho tolto tredici siiii bella salvo subito alla prima salvo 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 hai rotto il cazzo salvo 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 taran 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 salvo hai rotto il cazzo taran taran ti ti ti